Kanal vɩɩm koɛ gɛtba la LVD kelgdba d pʋʋs n be ne fãa gill capi tɩ leb n yaa ne sũ-noogo Wẽnnaam sẽn kõt loosrem yɛs tɩ d na leb n paam sõs-kãngã sẽn yaa kaset vẽnegra. Rẽ wã d kotame tɩ Wẽnnaam bark la b laafɩ zĩnd ne yãmba, tɩ Wẽnnaam leb n kõt la loosrem tɩ d na n leb n paam sõsd n taaga tɩ b pʋɩ b vɩɩm la b tẽeb kaset bũmb ning b sẽn yã vɩɩmã pʋga sẽn loog poorẽ la sẽn be moasã tɩ d tõe n sõng taaba. Bõe yĩnga yãmb mim tɩ kaseta yaa raod paasgo yaa kõ taab paas taab pãnga. Alors rẽ wã pa y kelgd pʋg tɩ mo-moasã bala d na n paama sõsd n taaga tɩ b zuk bũmb ning b sẽn tare bũmb ka na n kell koe rũnnã wã d ka na n bas tɩ b kell bũmb ye. Rẽ wã d na n basame tɩ wala ba biiga n pa na n deng wʋʋg n le koome ye, yãmb na n vẽnega y meng toore wa maana wãna d keemã sõma zak fãa d ma wã ne kamba n faa. Mam pagã la yãmb ma bɩ? Mam pagã la yãmb ma bɩ? Pag buudã yaa rõma wɛ. Boto m sakame. Wala b yeelame tɩ sã n kɛɛ koɛɛ yaa yẽ ka tar tɩɩme la sã n kɛɛ wʋk yaa yãmb bãng ba tɩ sã n yetɩ d maa pag buudã fãa yaa rõma. Wala yãmb pa ne aya d ma rãmba yaa woto d pʋʋs n be ne yaa yãmb yʋʋrã yʋʋrã yaa tẽn-rebgo koɛ yaa jibe pakr saya woto bala. Jibe wã yaa Zãn-Baptiste. Jibe wa Zãn-Baptiste. Pakr saya. Yãmb kʋʋd koɛ yembod jibe pakr saya wa. Yaa woto. A Zeezi maasem yĩnga. Ok, yʋʋrã yaa yende tõnd sẽn tõe n boole tẽdr-beoog Zãn-Baptiste pakr saya, wala pakr saya tõnd sãn gad yẽ koɛ-koɛɛ bala tʋʋmdã na n saka kẽngre la bõe yĩng tɩ pakr saya wã me yaa rogmã yʋʋr bɩ n yaa yʋʋr yãmb wa n bao n kõ y menga. Pakr sã wa yʋʋr sẽn bao n kõ menga la a seka gom yibe wʋn-tãag zaabre. Ãn bõ wala sadam yet c'est toute une histoire la pakr sã wa wagma wʋsgo sã n na n bilgi bala yãmb ninsaal fãa vɩɩmã pʋgẽ wã ba sã n yaa pĩndame sẽn kõt b meng tõnd mos yetame tɩ zaam yʋʋrã f me geta f me vɩɩmã sẽn yɩ to-to la f pʋde rɩɩmã me Wẽnnaam bãngrã pʋgẽ wã mam sẽn mag n wa gesã pakr sɛɛ wã yaa yʋʋr tɩ mam tõnd sã na n dɩk yẽ sãn ka tõnd maan émission to-to. Awa. A Zeezi maasem. A yɛla mam da la yãmb n wẽka bal n gilli. Yãmb mim tɩ Wẽnnaam sʋgrã pʋga b yetame tɩ toog pʋga bɩ d pʋʋs bãmb barka. Vẽenega. Noog pʋga bɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka. Tɩ mam mag n ges tɩ ninsaal vɩɩmame woto wã yaa yɛla yiibã yaa toogo yaa noogo la sã n mikame tɩ Wẽnnaam sebrã yeelame tɩ d pʋʋs bãmb bark bũmba fãa yĩng yaa donc pakr saam wa. Yaa woto. Tɩ sẽn wa yaa bũmb ning b bãng tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka a koɛ-koɛɛm tõe n gil n kõ tɩ ned yaool wa wɛgsa yĩndaare la a woto a Zeezi maasem yĩnga. Y bark wʋsgo tẽedr beoogo yaa kẽedr beoog bɩ yaa tẽedr yaa tẽndr beoogo tẽedame tɩ beoog na n yɩ neere tẽndr beoogo yẽ tõnd yaa zorg nabiis. Yaa woto la ok, donc rogmã tẽng yaa zorgo. Rogmã tẽng yaa zorgo, zorgã tẽng sẽn boond tɩ ka bʋʋda sẽn mi be yĩnga yãmb tɩ sẽn wa yetɩ zorg n saa yaa naam buudu yaa nabiis buudu sãn yetɩ raowa rap be zorg. Ka sɩd bark Wẽnnaam. Bõe tɩ yãmb sã n soees nedba yaa tɩ fo yaa burkin-bilis n yetɩ noomẽ lame. Yaa sɩd koe. Zeezi maasem yĩnga. Ok, a rall m pĩnd n togsa Kanal vɩɩm ka gɛtba tɩ rũndã d na n paama bũmb wʋsgo. Yaa woto bala. Rẽ wã. Zeezi maasem yĩnga. Ok, wala tõnd sẽn paam tɩ yãmb be ka rũndã wã yaa tẽebã yell la d na n gome alors tɩ d paas taab raoodo d tõeme tɩ yãmb yaa sẽn loog zaamẽ alors yãmb tõeme n vɩɩm tɩ n da wẽnd wala a ra na n talla yõodo n kẽng taoor bil fo mik tɩ ayo yõod ka ye tɩ yãmb lebg n wa poorẽ tɩ pakr sɛ yãmb kõn dɩk yõom pʋɩ ne d ba-biisã. Sã n wa yet tɩ tẽed yãabo tao-tao bala tõe n maga wa tẽeb kaseto. Kaset vẽnegre. Kaset vẽnegre tao-tao bala tõe n maga wa d yet tɩ d ba rãmbã neb zut sẽn pelge la tõnd yaool n yaa kam nanda. Yaa woto. La baoosg zãnga moosã yetame tɩ ka sẽn deng n doga wã mi wobg ye. Ayo, yaa n kẽnga. Yaa sẽn gõa weoogo. Yaa sɩda. Rẽ yãmb sẽn sʋkã, mam sẽn gomda ka nin-kẽemdem ye, ka yʋʋmã n ya wʋsg ye. Yaa y sẽn yã. La m sẽn yã la m me sẽn vɩɩmde. Yaa woto. Rell mam yeela mam dogmã tẽng yaa zorgo, zorg ka bʋʋda Abraham ning sẽn mi wã yĩnga, a yel tɩ sẽn yaa vẽlgr yella sã n taas woto, f kẽer sẽn geta tõe n bãngame. La mam dog n pa yɩ naana ye, bala m wa na n doga ka yɩlg tɩ d yir ye. Ayo, la m ma sẽn kũm dogem woto wã pʋgã yẽ sã yiib n sɩd wa, la m dam tɩ bãng tɩ b talla woto yi-beoogo n tɩg n kolg zaabr wĩntoog sẽn wa yẽ miuug sẽn wa n doga tɩ b yeb yɩ dɩ tɩ wakat kõngõ sã n na n dog tɩ yaa zak n woto wã, yaa neb n wa tɩ n gũmã sã yaa Wẽnna sik laafɩ, Wẽnna kɩta paam meng ne laafɩ, b ka sũur zɩɩb wɛ. Pa reem koe. Bala mosã yetame tɩ pagã sãn kũm dogem wala sãn kẽnd ne pʋga, a bee kũum la vɩɩm sʋka. Vẽenega. Sẽn wa n doga wã, yãmb ne gĩdrã rogã yaad be tɩ beoogo. M sẽn ne sẽn tak la. Yaad be tɩ beo wã yaa tẽng fãa ne a rog mik, yaada sẽn be zĩig ninga rog mika tõnd tẽngã tara a yʋʋmd yelle tɩ b maan yʋʋmd fãa dɩl yaa rẽnda be tɩ beo la m dog yã tɩ b tak gĩdrã woto. La sẽn dog n soab tẽds mam kiim, bala m ma sobgem tɩ b bas n tar ne m ma yella gesgo yaa sõonugã ka moa woto n kolg bugm n dɩk n dĩisd m ma n wa paam tɩ yẽna vʋʋg tɩ b yeb yɩ n togs yengrãmb tɩ pagb m ma paama a menga, la sẽn dogã wã ka yõod ye. Yaa sẽn na n malg malgmã sãn dɩk n tɩ solga la b bãng tɩ ha pa kida. Yã soaba wa. Ka zoe yaa bãnde. Yaa vɩɩm. Yaa Zu-soabã Zeezi rẽ sẽn dog yaad be tɩ be wã masã kɩtame mam ba wa yaa ra-poɛ yagenga y ne yella sõma. Rẽ yʋʋn fãa maama sẽn wa n yẽema sẽn bãng m ning bilfu, b talda maama n tɩg tɩ pʋg-yãngã yembr ne maam gã yaad n wã tɩ b rugd rãamã rasmã tãa la b maan toodã tɩ b boond tɩ ka buud kiper n koom kẽn widg nenga sẽn widgã puk zõndo yaa yaad n wã la be na namsã fãa sẽn kiidã tara yaad zĩigã tɩ b mumba be la maam ne pʋg-yãngã gã tɩ b maande rog n mika tʋʋma rasmã tãa tɩ rasmã tãabã raar sẽn yaool n sao masã la tõnd yaool n tõe n wa yiri dɩl mam da gã yaadẽ wã ne pʋg-yãngã la pagb ning na n tʋk b koma wubdgã tongda taaba yãmb ka basd weer espace ye masã ka masã mi yaa boto sãn yetɩ ka zãad n bas taaba fo sã n zãag n bas woto fa wa bud tɩ fo na pɛk la pɛk tɩ fo segl fu na wa bud fa bũmb n dɩkd fo tɩ tõnd yaool n yã yaad wã rasmã tãabo. Bɩ pɛɛlga b tall n tɩ gẽ yaadẽ. Yaa woto bala tɩ b maan rog n mika tʋʋmde tɩ mama be beene naabã basgame, basgame yaa rog n mika tɩ f maan yʋʋmde soa tɩ mam nin-kẽemã n na n dee pipi pʋʋsmã n pʋʋs naabã wala yaa maam la ra poor naaba m nin-kẽemã yɛsbã ne wa kos solle koll wã n dɩk maam tɩ mam tɩ ree pipi pʋʋsmã n pʋʋs naaba nebã yaool n tõe n paam n pʋʋs tɩ m rẽ fãa n long n pʋʋs fãa bũmb n dɩkd kʋdemde rog n mike m dog n yã. Yã la woto. Yaa woto dɩl wã fãa sẽn maane yaa sẽn da kame Zu-soabã Zeezi n maane. Yaa woto. M kõ yaa wala tɩ sʋkr sã ka be tɩ karem sã n wẽ tẽdl wa d ka na n tõog yãas rũndã. Ayo, la nan watame. Awo. N ye wa. Dɩl sẽn dogã sẽn tõe n dɩk koɛɛ-koɛɛ na nanda la wotone. Koɛɛ ka be puisque tõnd yãmb miime tɩ d yeelame tɩ yaa kaset vẽnegre rall kaset ning yãmb sẽn tara la yãmb na n vẽneg ne kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba rẽ tõnd nong n bãngame tũ ne bõe tɩ yãmb bãnga Zeezi ra la d le poor n bilfu la d yaool n kẽnd bal-bal wa. Tõnd mam nin-kẽemã yaool n wa n kẽng Côte d'Ivoire be la bãmb tɩg n kos sugrã b sẽn lebg n wa wã b yaa ned sẽn nong kambã zĩig rɩ b sẽn ta dimaas tɩ b na n kẽng b korengã tõnd tẽngã kambã fãa wã tũub lame n kẽng dimasã la wakat kõng tɩ korengã sã n yi wotone b rugda bɛng tɩ tõnd na n wãbe dɩl woto wã tõnd yẽ ra n tũum n kẽng n ka me a võora wɛ la wakat kõnga tɩ merk wã nebã sẽn tɩ wã võor la woto sɩd ra nonga taaba tõnd n ta wa tɩ b yɩ ne sũur sẽn wẽnd pĩyã bõn-bãna linga foom bɩ rabeem kɛ fo sũur pʋga bas Wẽnnaam goamã tɩ kẽ tõnd n geta tɩ gũmã wã wẽne tuk tɩ limi tuk tɩ limi f wẽra tõnd tog sẽn maanam tɩ wẽeda a boto wa dɩl sɩda noomame tõnd sẽn tũ n kẽngã woto wã mam ba wa kẽemdame la b yaopa wa n yeelame tɩ bãmb kam kõn le kẽngã merk ye bala sãn kẽnda sãamda tɩɩm wɛ la maam me yaool n yaa m baab wã nug n biiya maam m yeme n le ya bi-ribla tɩ nebã yeel mam ba wa yaa fo sẽn bas tɩ bi-ribl yãnga rabda merk wã yaa fo sã wa ki n na n dɩ fo kʋʋre la fo sẽn pʋd maane tɩ tas ka mi tɩ na n sãamam la. Tɩ mam ba wa yeele ned sã n yãk yam t'a na n tɩ tũu Wẽnde, bãmb ka gɩdgda ye. Bark Wẽnnaam. Mam sugr kosg yɩɩ wotone. Yõ yɩ losrem meng menga. Yɩ losrem n kõ maam. Yaa sɩda. A Zeezi maasem yĩnga. Amina. Ok. Yaa sõma, d mim tɩ yãmb bi-biilem pʋga, sɩda yãmb sẽn bilg rog n mika sẽn yaa to-to, a pa gũus bi-kãseng ninga ka tõe n dɩk yõ ye. Yaa woto. Ra wilgdame tɩ yãmb sɩd mi bũmb wʋsgo. Alors la yãmb sẽn wa n sɩd yaa bi-bɩɩg n vɩa pʋga, bala rũnã yãmb bɩ a Zeezi pʋga, yãmb mi bũmb la noor ning sẽn be be tɩ tõe n togs. Woto bala. Alors yãmb wa n vɩ bõn-kõng pʋga, bõe noor la yãmb ne bũn ning sẽn sõngd yãmb tɩ kõt yãmb sũ-noog tɩ rag n Sã mam wa n ka mi Zu-soabã Zeezi wã, n datame tɩ y bãng tɩ ned sã noa sãn da lob tõnd tẽngã, b rãmb ning sẽn mi wã, yãmb mim tɩ noa sãn lobe, b yʋkda a gɛla la b tɩg n bao kãan-gɛla n wa wũlg noaagame sã t'a we kĩini. La yãmb sã n wa kos mam ba wa n dɩk maam tɩ mam tɩ ree noaaga woto la m dee kãn-gɛla, n maam meng tɩ yãmb malga vaka tɩ mam ning kãn-gɛla n dɩk noaagã n ninge gell baa ye ka paad n ka wek ye, la sɩlgme ka na n dɩk yãmb nubil ye. Y wʋmda yɛla sõma. Ra yẽ yaa moos sẽn boond tɩ da diila la rẽ wa. Yãmb neeme n dat tɩ y bãng tɩ ninsaal woto wã tara sẽn dogd ne a zugu. Yẽ soaba sã n na n dɩ tɩɩm sakda la sõama la zu-buko n yeele la ka tar yõod ye. Yaa sɩda. Rẽlem sã n dee woto n ninga fo noaga wekra la m meng da yaa kɩdgame pa wʋmda võor ye. Mam sã n yi korengã n kuiis lekol la n kuiisẽ, yãmb mim tɩ pĩnda zĩ-biisrã ka bee n daar n dʋgd zẽeda ye. Yãmb dʋgda mui-koɛɛngã yir yaa n tuk muiã n kẽng raagã wã, yaa tɩ raagã sã n kẽ yaa bɩ yãmb da zĩ-biisã tɩ koos rãmbã me kʋt yãmb paam nem na n daa n yaool n dʋg muiã zẽedo. Dẽ la m sã n yi midi wã n kuiis n na n tɩ rela m lebgã, pagba sẽn maan gõor wo sẽn dug mui wo, b sã n seg maam wala b sega tõnd sẽn kuiisã, b sikda b laasã n yãk gõorã n kõ maam tɩ m dee lame yetɩ Wẽnna loke, tɩ mam mengã reed la m pa wʋmda võor ye. Tɩ mam sãn dee yetɩ Wẽnna loke, mik b sã n maan woto n tar raagã tota tɩ fo koosmã saam. Muiã rãmb yaa woto, gõorã rãmb yaa woto, ay sãn ka m pa ruud taba tɩ tab rãmb yẽna n kõ wã, la bãmb yeelame tɩ m yeela tɩ Wẽnna lok raa wɛ, tɩ mam yetɩ la m pa wʋmda võor ye, sẽn dug b nan gur n paalme yaa wotone. La bɩ y bãng yãmb sẽn gom bi-biilmã bõe kõt sũ-no wã tõnd zamaanẽ wã, la bɩ baa tɩ m yet tɩ mam sẽn dog n mik n ba wa to-to wã, pʋgsɛd ra ka sek roob ye. Ayo, mam sã n maan tɩɩmã bala yaa n sõom nuga woto n ka pʋʋsda tɩ n tɩ pʋʋs pʋgsɛdã, yẽ n na n sʋk zaka zĩig wa tɩɩme yẽ me yaa wobrã gɩ buud sẽn maan koa. Ka namsdã n gom tɩ Ayai, tõe n me le maane tɩ fo red n taa weesã relibrã wɛ. Yãmb mi tɩ weefã sãn tab woto yaa relibrã n kɩt tɩ weefã kẽngr wã, tõe n maana tɩɩm koa wala bõ nebã gãafa re la b yiis roolmã n dʋʋd n madg fo weesã relibrã, fo sãn zome yaa bolka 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 tɩ m le manem sẽn data bala n le rʋd n walga t'a le yiki tɩ fo sã le tabra yaool le kẽngre. Yẽ fãa yaa dũni wã pʋgẽ yɛl sẽn be be. Mam ba wa menga woto sãn pʋʋs sãn-soaa n na n kos neb tɩ wa koa, yãmb sã n wa yi be wa saa kuitame n limsi la ra maan rabeem ye, yãmb na n tɩ koome n ta zaabre 6 heures nasaar sẽn boond tɩ 8 heures, la yãmb n ko pʋʋg wã n sawa rãam ning sẽn da waag pʋʋg wã tɩ yãmb yũ wã, rãamã to n be yi tɩ na wa pʋʋs taab tʋʋm toolã n yũ, fo sãn ka rõ fo ka tõe n paam zakẽ wã n ta ye, saagã sẽn na n wa n pãng keelem tɩ b bãng tɩ b wa n koog nabiig koobo. La wakat kong tɩ mam ba wa yop la b kẽemdãmbã sã n kood n kooda, yãmb nee wãka kukura tõe n dɩkame n tẽe woto n wẽ nugã pa tɩ kukura kɔ fo neng wã sã n kaood la yetɩ fo yood fo ka võor ye, yõ soab n wẽname tɩ kao wa zĩis a tã, tɩ yõ soabã yãk tɩ ya võ n leemse rɩt tɩ yaa pĩnd kob kẽeyã koabg võ wã wɛ a kẽe yɛrr wã, b sã n yãk tɩ ya võ bala n leems woto n yiis yaa koabga tɩ b kõ bĩndã wã la lumsa la bara rãmb sẽn pʋgd n peebd tɩ b koodã woto fãa yaa bũmb sẽn da maan n kõt sũ-noog y ne yella bila. La yãmb sẽn gom wakat kõnga tɩ fo sã n do pʋgsɛd woto wã, a yʋʋmã ka zãr yaa la yaa tʋʋmde la tõeme n loe zaka rãmba n tɩ ta n kẽ n yiis bɩ ye tɩ b ka bãng ye, yaa woto. Yaa gõeem bala. La m pʋr n dat rãmb kẽemã yembre mam ma wã pʋgẽ n bɩ pugl sẽn mal daoa baa tɩ m togs tɩ yaa vẽlgre sã n yet tɩ zʋrga tẽes yẽnde yẽ soabã mam sẽn wa yaa jeune mam sãn taa zakẽ wã a yeena mam nin-kẽemã tɩ b kabs maam ka rɛɛs n maana tɩ t'a yaa zaalem. Oui, la bɩ y bãng tɩ pag sã n yaool n da maan kaalem sẽn zems tõnd soo wã ne pʋga, yãmb mi tɩ paka tõe n mum ne pʋg la bãmb me sẽn mi la woto, b sã n tɩ tall nin-kẽem kõng n wãne. A sãn ta bala n maana tɩɩmã n korg noa n dɩk n lobd wa pʋg wotone, a boonda pagã yʋ tɩ pagã sake n yik n doge t'a y sʋk n ges saame, t'a yeta saame t'a yaool tɩ tõe n lʋwame mosã. Mam n gomda neb rĩis yɩ tɩ b zorgã, b mii nin-kẽemã la b mii ka bala. Rũnu rãmbã yetame a yaa zĩ aba ned sẽn ki beeme la weef ning n dɩk nin-kẽemã wa yãmb a sãn tʋma tʋʋmã sã yãmb pa tekd weefa n dɩka ye. A sã n kẽna ne noame ba yãmb wẽnd mobila ka kẽed mobila n kul ye. A sẽn wa to tõa a lelbda boto la yaa mam kẽem soab sɩda la mam sã n taa zakẽ wã a wata nin-kẽem zakẽ wã vugr fãa yʋʋmde la a sã woto n wa gãand n yik n widgm nenga woto n zoet t'a tãn na n yi. Bala a sã wa tõnd zakẽ wã nebã wat n mas wat n dɩ tɩɩmã rao wã nengẽ la m sã n widgm nenga woto n yita la a sẽn yeel nin-kẽem tɩ b kabs maam t'a yaool n paam n kẽng ne a tʋʋmdã taoore ka rɩ sẽn maan n me a zaal y ne yella. Rel bũmb ning sẽn be dũni pʋgẽ sẽn kẽer ne tɩɩm yelle sẽn tõe n togs bilfu. Yãmb me sẽn da vɩɩmda pʋgẽ. Me sẽn da vɩɩmde yaa woto. Ok, d na n pʋʋsɩ la barka tẽeg Canal Vɩɩm Koɛɛ gɛtba tɩ rũnnã yaa losrem tɩ d paama monsieur Zãmbaptiste tẽedr beoogo wala tɩ d sõsd ne bãmb tɩ bãmb vẽnegda b kaseta rũnnã. D lebg n kẽ, d na n kẽ tẽebã vɩɩm pʋg moasã. Yãmb sẽn banga Zeezi wã, yãmb mim tɩ tõnd sẽn gomdã pʋga kom-biis ket n be vɩ-kõngã pʋga. La bas tɩ m yel bũmb yaa yãmb ne wa nebã sẽn gilgd n koosd teedã. Mam wa kɩta bɩ bɩ yɩnd nan ka mi a Zeezi wa. Yãmb sã n zãr wa fuug n koosdẽ, mam tõe n maana tɩɩmã yaa tɩ yãmb koos ne maam yaool tɩ ta tor maana ges bõe yaa ka tar ligd ye. Tõnd sã yaa wa kobsi la soaba. Sã yaa wa kobsi la fuuga tɩ yãmb barsdame wa koos maam bʋka wala 50 ka tar ligd wa yaa sãn na yõodo la yãmb wat n loogame tɩ ges yaa change yãmb yaool n koose bõe yãmb ka wẽnd wa taa ligde dɩt tɩ yaa woto bala. La saha kãngã yãmb sãn deega y laadame bɩ? Bũmb ning sẽn na n maan kõ sũ-noog sẽn kẽer ne tɩɩm yell ka beere fo woto la wilgr fo me raood wɛ wakat kẽne fo maanda tẽng ned boto yaool n lebga ge fo n kono est ce que taa fo ligd meng sɩda ayo wala b kɩd pʋgsra sã n fura koomã kõ fo t'a a ka le tẽn meng t'a ka ree ligd wɛ ayo wala wʋm tɩ ned a toon door pʋgsra tɩ fo ka rat pʋgsra ye la sẽn na yɩl n wilg tɩ fo me taaro zĩig bala tɩ fo tɩ roog pʋgsd ninga sẽn doora pʋ-toog yĩng kɩd pʋgsra zãrga n sak fo bala la reng n kẽ be n wilg kom-biisã bũmb ning sẽn maan n yaool n mik tɩ ka yõodo bala kẽer zĩig yet mada paam yõ f tõe n tũus yõor menga da wa maan ye yaa yãmb weerã yĩng tɩ d zao sẽn yãk bilfu sã n pa rẽ bee sẽn yɩɩda wã la ka sẽn tõe n gilba la pa yõod ye la kẽer mengã kɩra woto rũnd rũnnã kambã. Est ce que sẽn gomda yaa bũmb sẽn tõe n maan be neb bee sẽn maan n yɩɩda woto yaa neb sẽn nan kõ tõnd wɛ tõnd bara maan na yãk n kõ tõnd mam nin-kẽemã sãn da paga b rɛg no-pĩirã woto yãmb dat bɩ y lams tɩ sɩɩs rɛg no-pĩirã bala b sã n wa lebga b yeta tɩ ned n sɩɩs lag no-pĩirã. Oui, ned n sɩɩse, ah oui, yaa wotone gese bũmb ning sẽn be dũni wã pʋgẽ wã sẽn ka yãad n tɩ taas la ka sõmbo ada yaa wʋsgo la yãmb sãn bee pʋgẽ ka bãnge yãmb bɩ tɩ yaa belgr ye yaa bilg la sẽn yãk n kõ yãmb woto wala sẽn togsd woto wã yaa ãn zugã ka tõe paam wer n togs zãnge yaa ka zõr bala n tosge a Zeezi maasem. Bala pa tõe n togs zãnge. Pa tõe n togs zãnge. La mosã tõnd data yaa yãmb sẽn da be be la mosã yãmb sẽn n deega Zeezi wã yãmb mi yõod ning sẽn be be bũmb sẽn welg toor ne dũniyã vɩɩm wala sagl kõng mosã la m dat tɩ yãmb sã n tõe n kõ b rãmb nins sẽn ket n vɩ wala bõn-kõng la b ka mi tɩ a yõoda ka waoogmã. Pipi yaa nongo yãmb sãn deng ka mi zu-soabã Zeezi n na n dɩ tɩɩm yaa nong wʋsgo bala yãmb paoong tõe n saa pʋga sẽn bilg yãmb woto wã fãa fo tõe n yaa bi-bɩɩ tɩ yel fa tɩ la sẽn wa ne noa ya tɩ la sẽn wa ne woto ya. Yaa dépense. Yaa dépense la a le yaa yemdo yãmb na ges nina tõe n dɩ tɩɩm menga la a mita sẽn dɩ tɩɩmã ka n tol n le paam dogme t'a rɛɛbaga sã na n dɩk makre wa mood tɩɩm yãmb sãn dɩ mood tɩɩm a tara yãmb sẽn na n dɩ ned ka be saa tẽng n tõe n lub yãmb ye la yãmb pa na n paam biime ges yemd kõnga. Yõoda be. Tɩ fo me maan dɩ n gʋng ne tɩ zãma kõng bɩ fo sẽn kẽng ne dɩ ka tõe n lub fo ye la fo ka tõe n paam bii ye dɩ la reng yaa yemdo yãmb sãn bãnga Zeezi yãmb zoe n yɩ yemd pʋga. Yaa sɩda, yaa sɩda. A le yaa zɩɩb tɩ yãmb ka mi yãmb sã na n baasa neer bɩ ka na n baas neer ye dɩl yõod ning bɩ soaba zĩ Kirist yaa tɩ yãmb sãn tũud bãmba la yãmb sɩd na n baasa neere la tɩɩm pa tõe n yaa ned n tɩ taas ye. Jamais. Togs tɩ sã n yaa zu-soabã Zeezi nengẽ wã a yõodame n kas n na bilg ye yaa yõod kasenga mam bãng zu-soabã Zeezi tɛk n saa pis yãmb sãn dɩ tɩɩm yaa yãmb ket n yeesda ned noor rɩ n yɩɩd yãmba. Yaa woto. La yãmb sãn tɩ zu-soabã Zeezi n kẽnd ne pʋ-peelem wa dẽenem Pɩyɛɛr sɩbrã sẽn yeelã tɩ Wẽnnaam yaa pʋ-peelem. Dɩ tõnd me togd n kẽna pʋ-peelem pʋga. Yãmb sã n bãnga Zeezi n kẽnd ne pʋ-peelem, ka tar tɩ ned n dɩt tɩɩm n yɩɩr yãmb n tõe n tõog yãmb ye. Dɩ Zu-soabã Zeezi nengẽ wã ka tara yõoda tõe n bilg, ka tara sẽn tõe n bilg n sa ye. Be wã yaa nuura, yaa naare, sãn ka fo n maan na fẽena yõ, sã n pa fo n dɩk karga ye n ning a Zeezi pʋga, tɩ karga ye wa ket n be dũni wã, sã n bãng b n dɩk vɩɩmã zãng n kõ bãmba, fa sãn ges fo gõeem. Ya sɩda. Fo sã n da yaa zẽ bãgã nes lebgda zẽe meng menga, ra tɩ fo na n puk ne nerlem. Wa, wa. Yɩɩr kɛ wɛ. Wala kẽedr be mise tẽed. Aya, yãmb zẽem pa ne la be wã a yaa pele n yɩk. Est ce que mam sẽn dɩ wã, ned ka rɩ n yɩɩd maam? Est ce que ka wam na n tũ wãm bɩ? Yãmba yãnde. Ya woto. La Zĩzi ning wã ka be bote ye. Fo sã n wa zoe n sãmbre, fo menga mi vũm ning n be fo sũurẽ tɩ fo sãmbr wã, la tɩ fo menga zoe mi fo sẽn ka kẽnd tɩrgã, pa rɩ rabeem ka be ye. Donc yõod ning n be Zu-soabã Zĩzi pʋgẽ wã ka sã n na n mak n sõdge, ay wat n basa kẽerba tɩ be d yaa la sẽn bas ka wã. Ya sɩda. Bala yãmb da tara zo-rãmba n tar tũud n taase la yãmb n deega Zeezi wã. D miime tɩ paɩ fãa n tõog n kẽ korengã wakat yãnge. Alors yãmb vɩɩm bɩ d tũud n taasa yãmb ne taab vɩɩmã ra lebga wãna? Pipi yaa welgr kẽeng n na n zĩndi. Ka yɩ zu-loees ne yã? Yãmb sã n na n yɩ roa yaa, bɩ y tolg n yɩ roa. Mam sẽn gom ne yãmb tɩɩm ning sẽn da maan ne ya roa yaa rabeem meng ka tõe n tɩ tɩɩm wɛ. Yãmb sã n yaa boto n wa kos sugrã bɩ y reng n bãng tɩ Wẽnnaam kõta yãmb pãng boto noor a yiibu tɩ tõog n kẽnd ne bãmba. Sãn ka mikame tɩ yãmb yamã sugrã kosgã n pa yɩ ne sũur fãa, yãmb na n tek vɩɩmã, yãmb sẽn Wẽnnaam sẽn na n tek yãmb sã n sɩd sak na n tek yãmb ne tɩ yãmb mengã sak n sɩd kõ mengã a Zeezi, yãmb na n dee ya pãng boto noor a yiibu. Rel nebã sẽn manema ka tõe n maan yãmb bũmb ye. Bala fo reng yaa rao bii n yaa bibi weglg n dɩ tɩɩm n ka zoet rabeeme n zĩnd be ya wa b sẽn na n kõ yãmb sũur tɩɩm. Vẽenega. B sã n kõ yãmb sũur tɩɩm tɩ yãmb yaa rabeemã, tɩɩmã ka tõe n sake. Ya woto. Yãmb sã n maan woto fãa n wa reeg Zu-soabã Zeezi, dɩllame tɩ yãmb yɩ gãndo wo wa Timote sebr sẽn yeela ra wa sak tɩ paoog fo b sẽn yãadmã yĩng ye, la tɩ fo n de ya Zeezi wã, dɩllame tɩ fo yɩ gãndo wo. Ya woto. N ges fo na be dũni wã n dɩ tɩɩmã n yaa bũmb ning wala fo sẽn dog n mik bũmb ninga tɩ b rɩlg fo bũmb ninga. Mam sẽn de ya Zeezi wã, mam sã n sakba yaa bõe n pãng la mam tõe n paame. Yãmb sã n na n lebg n ges zo-rãmbã yaa n gomda woto tɩ ned ra wa ko sugr n lebg n bas tɩ b namsda t'a yet ges mam na n lebgame yembr wɛ, zo-rãmbã la sẽn lakd n basd maama non, fo welgame wɛ, fo ka le maan bãmb sẽn maana wɛ. Pa Dɩ la fo tõe- reng n bãngba tɩ pa yãmb tõe n sora ka le tũ yaa so-yɛng ye. Bala déjà fo n ko sugrã tɩ yãmb da rɩkd pʋgsdbã n wagsd taabã, fo ka na le maana boto ye. Ayo. Yãmb zoe n badgame, fo sora lebga ka tɩ bãmb sora yaka. Donc rẽ wa ra sãam tɩ yãmb zooda na n le kẽneba ka na n kẽnd ye. Yẽ soaba ka yɩ bũmb sẽn na n nams maam ye. Mam pĩnd miime tɩ welgr n wa yaa tɩ la tɩ b sã wa yetɩ welga bũmbu lagm n taar n ka bee sawa, y pa tõe n le wʋm taab ye. Ya sɩda. La mam paama yam yãkre, mam bee zĩ to tɩ bãmb be zĩ to, yẽ soaba ka ling maam ye. Ya woto. A Zeezi maasem yĩnga. Bark Wẽnnaam. Yaa sõma wʋsgo. Sɩdem sɩdmã Nge. Tɩ tõog vɩɩm dũniyã sũ-noog pʋgẽ lebg n na n wa Kirist pʋga, a sɩd ka bũmb sẽn yaa nana ye. Yaa woto bala. Yãmb maana wãnem tõoge wakat ning yãmb sẽn wa n bas vɩ-kʋdga n deega Zeezi wã, yaa bõe la yãmb tik n tõog n yals kãnkã sã tɩ ta woto? Yaa Wẽnnaam sɩɩg-sõngo la ne Wẽnnaam goamã. Sãn pa rẽnda, yãmb sẽn ket n bee tẽn-doakẽ wa tõnd sẽn dog tɩɩmã pʋgẽ wã. Bala m sok woto wã, tẽebã vɩɩm a sɩd yaa raood bũmbo, a ka bũmb sẽn yaa La a reem pʋr n yaa zabr menga. Yaa woto. La a yaa roogd menga. Sãn pa ne fãa d pa tõog Yaa ye. woto, rẽ la m dat tɩ y vẽnegda kɔa. Yaa Wẽnnaam sɩɩg-sõngo, yaa Wẽnnaam goamã ba sẽn paam fãagrã, yaa Wẽnnaam nimbãan-zoeer wɛ. Ya sɩda. Ka bũmb wa tɩ yetɩ fo yikd n vũu wã meng n kẽng bala n tɩg n paam fãagrã wɛ. Yaa Wẽnnaam n maan neb nimbãan-zoeere n yãk fo n fãag fo, ka rẽ fo me ka sõn nebã taabã ye. Ayo. Woto bũmb ning na n wa ne fo tõogrmã sã yaa yãles kẽnkẽ fo sẽn wʋm Wẽnnaam goamã n tek yamã n kos Wẽnnaam sɩɩg-sõngo tɩ b sõng fo. Sãn pa ne yaa fo sẽn da be woto pʋgẽ kos sugrã meng, yaa dɩ la b mak fo n ges rĩ yĩnga fo sẽn bas tɩtã n ka le be tɩtã pʋgẽ wã, tɩ fo nin-kɩmã meng ra ket n maan gũudum tɩ gũud fooma, parce que min kaaba tɩ n kuka beene wã n yet tɩ b gũ tõnd wɛ. Mam gom ne yãmb na bas ka la bõe bõe sã mi woto wã yaa mam zãada noosã tɩ nin-kɩmã kootẽ n yetɩ ned sã n na n wa mam zak n kaane ne zãmbo ade bɩ ree woto n bɛɛ soaba nini la tɩ vʋsgã ne kõbra woto tɩ zɩɩmã sẽn daa n bɛ rɩɩnda gũud yãmb tɩ fo yetɩ la ning fo yʋʋra tɩ n kugrẽ wã tɩ fo paama a Zeezi. Rellame tɩ fo menga sɩd yãls sɩd pʋga. La f kos Wẽnnaam Sɩɩg-sõng tɩ b sõng fo. Ka rẽ goamã mengã tõe n wa yɩ rabeem komsgo. Are sẽn kẽes marakã, are sõe na n dɩk fo wakat kõng tɩ yãmb sã n tar bi-ribl yaa, yãmb sã n sɩd ka yik n yɩ rao yaa, sõabã sɩd rɩkd wɛ. Rɩl fo sẽn kos sugr ne a Zeezi yʋʋrã, fo tũud n taas la neb n na n mak fo n ges rĩnga yõ a mɛrɛk wã, yõ a tẽebã sɩd tõe n gõe lame bɩ? Yãmb zoe seka zulɛ kãng bɩ? E tɩ m dam wẽnd ne maam tɩ mam sã n kõ kaseta ka, m sẽn yet tɩ m yita zorgã, zorg ka bʋʋda, neb miime tɩ m 1999 tɩ m soab yik n yeela mam ka na n tɩ rasmã yopoe ye. Awa. Tẽeb yẽ yaa tẽebã pʋgẽ masã wã. Yẽ tɩ yãmb bee tẽebã? Tɩ mam bee tẽebã pʋgẽ wã n zãad korallã bi-pugl poorẽ kɩtame tɩ tõnd doagda yembr yik n bool nin-kẽemsã fãa naabã taoore n yet tɩ sẽn yaa rogmã, m ka na n maan tɩ b wa sãmbd yaa bõe n maan tɩ biigã ki ye. Bi-puglã poorẽ wã n datame tɩ y bãng tɩ rasmã yopoe ka na n taa ye. La m gom ne yãmb tɩ m soab kõngame, a sã n kãas n tʋbs yãmba, yãmb sɩd kiidame. A sã n yet yãmb ka na n tɩ rasmã tãabo, yãmb yʋl la a kɛ. Wa sã wa kẽes sã n yõka rũngã, zĩig ning wa kẽefã sẽn taa yõka rũngã, be la wa kẽefã paada. Pa yẽrgde. Pa yẽrgde. Sɩlg sã yĩngr na n dɩka no-bila, fo pigsrã sẽn sɩɩs no-bila tẽngã, zĩig ning na n dɩk no-bilã, be la sɩlgã paada. Yãmb sã n kẽngã pʋʋg wã na tɩ rɩ taama, rɩ la yãmb zĩnd n dɩ taama la y bas zũunã be. Yãmb sã n wʋk taama woto n kuil yiri, yãmb pʋgã na n tɩ sui woto n wuk wa moosã n boond tɩ ka pʋgã. Dɩl la b wa reeg tɩɩmã soab nengẽ tɩ maane la y wãna zũunã tɩ b yaool n maan tɩ yãmb pʋgã sigi. Yẽ soab la sẽn wẽnd ne mam kõ rasmã yopoe wã. Sẽn wall n wẽen woto sa wã, ned ka le pʋʋsd mam tõnd tẽng wã, rɩ tɩ m bee a Zeezi pʋgẽ la rabeem ka tar maam la. B yeelame tɩ a yɛla sɛɛm. A yɛ pakr saam wɛ. Woto sẽn kãab yãmb woto sa, ned ka le tõe n pʋʋs yãmb n yõk y nuga ye. Ya wa sẽn na n kãab rũng n digta kẽ weogo, yãmb sã n tɩ tudg n yõk bʋ-kõngo n ya buudã neda, yãmb paama yelle. Rɩ rasmã pʋgã pʋgẽ wã, mam sã n kẽng raaga n dat ba yaa miisdu, mam dog n na ligda pengã zugu, tɩ miisã soab me yãk n dogl pengã zugu, tɩ mam dɩk m sase ne miisdu tɩ yẽ me roka ligdi. A nugã sã n sɩɩs mam la kãabr ning ka maa longrã yẽndame. La gãnda wa Zeezi sẽn tar pãnga. Yaa woto. Pãng sẽn yɩɩd pãng n be wa. Yaa woto. Y ne yella. Yaa woto. La yopoe n daarã, a soaba bi-pugl sẽn mar zĩ to n wa n na n gesa. La b sẽn zĩ ne sõs wa na n kuilã tɩ tɩɩmã soab yik n yãag tɩ nebã fãa gũuda mam kʋʋr n na n wʋme. Bala sã n yeele ka vaan ye. Mam yeelame tɩ m yetɩ gãn-zurgã zorg ka bʋʋdã. Sã kãng tɩ yãmb fɛng ka basd yɩɩb wa. Na n maan noleer. Wala sũur n sãame. Mam sũur ka sãam wɛ. Mam deng n zĩnda tɩɩm pʋgẽ mi tɩ tɩɩm meng woto wã yaa. Ay bũmb ka tõe n vigs zu-soabã ze. Mam karema Wẽnnaam sɩbrã n deng n bãnge tɩ neb n zĩnd be tɩ b lob b gɩgmã bokẽ. Yãmb sã n deng n kẽng weoog pʋga tɩ gɩgem tɩg n yãmb paam yãmba, yãmb yaa supu. Tɩ b wa ning bok pʋga tɩ koma wʋmba tɩ b rɩk Wẽnnaam tʋm-tʋmdã n lob gɩgmã wã bokẽ, tɩ Wẽnnaam gom ne gɩgmã n yeel yaa: m datame tɩ yɛdg y poorã t'a yɩ wa mat la tɩ mam tʋm-tʋmdã wa lʋbe haya, la y tẽ n bãng tɩ yãmb tog n zĩnda noleer pʋgẽ da sɩɩs mam tʋm-tʋmdã koa. Mam da paam n yã yẽ fãa Wẽnnaam sʋgrã pʋgẽ wã. La m le paam n karem n yãnde tɩ b lebã Wẽnnaam tʋm-tʋmdba bugum sẽn wɩng noorã yopoe. Yaa woto. Wa wʋng ning b sẽn n tar n wʋmd rʋgdã tɩ b rɩk b n lobe tɩ bũmb ka maan b ye. N tall b n na n tɩ loba menga ka paoog. Neb nins sẽn zab kom-biisã a tãabã na tɩ lob wʋngã pʋgã, bugmã walmã sẽn wẽ bãmb dãmbã kiim tɩ sẽn loog bugmã pʋgã, Wẽnnaam yeel bugum yaa maam n tar noore, bugum leb galas. Yãmb neeme tɩ yaa bugum la sẽn tara noor ne bugmã kɩtame tɩ bugum leb galaase, tɩ b be be n yɩɩnd n pẽgd wẽnd tɩ Zu-soabã Zeezi be be. Ayai sã n ka fo n ka tẽ yaa tɩ ned wa wẽnd tɩ mam dasmã yopoe yaool n ka naan maama ka tõe ye. Donc rabeem da ka tar maam ye. Ayo la yopoe n daarã n gao tɩɩmã soab bi-pugla sẽn wa n na n gesa wã tɩ zaabrã tata b yetɩ na n kuilame tɩ b yãab n yik maan koak n woto wã la pʋgã sẽn dãmbe. Nin-kẽemã bɩ? Nin-kẽemã tɩɩmã soab pʋgã sẽn dãmbe tɩ b sulg woto tɩ tõnd tẽng ambulance wa rɩkba tɩ b yet tɩ ka tõe ye, tɩ b tall n ta zorg tẽngã pʋgẽ tɩ b yet tɩ ka tõe tɩ sã n ka wogdgo, b sẽn kẽ ambulance pʋgẽ la b sẽn be kɛɛlmẽ, b sẽn kɛ woto tɩ saagã wa hẽ n ni wã ka tõe n dʋʋg kolgã wã ne kũumã yir ye. Nebã fãa yik m ka yeelame a tẽng zak n bii mɛrɛk wã yaa yellem ka tɩ nin yeel yãmba. Rɩ tɩ wakat kõng tɩ b sẽn zĩnd naam ninga taoor n wẽena bɩ y bãng tɩ yẽ soab sẽn wa ko sugrã, yẽ soaba kamame ra soosda ne yʋngo mam sẽn togsba Zeezi yella tɩ wat ne yʋng n pʋʋsgã. La rɩ tɩ la musrã la koreng sẽn ka be lekol wã la mam gãanda arba pʋʋsgã mam sẽn kẽngã n yĩi zĩig ne tõd be wa n zãmsd b sɩngr sebrã bɩ tɩ Zu-soabã Zeezi Krista la yãmb ne yidame na paam fãagrã. Mam be be n zãmsdẽ wã mik naba bɩ a roogẽ wã n wʋmne tɩ b yĩn lob maam ne loob kuga. Mam sẽn dat n kẽes bãmb kambã me rɛk wã yĩnga, bãmb me sẽn lobã rasmã ra yɩt na rĩnga bãmb pʋg bɩ la lʋɩ ka kɛɛm tɩ b rɩk n tɩ b log tɩ yir n kong pãnga tɩ b rɩt sɛrɛt ka be tɩ b teeb ne moã fuuda tɛɛda tɛɛda woto n wa ne yiri tɩ neda yeel yaa bɩ rɩk n tɩ kõ mɛrk wã wɛ tɩ b rɩk n wa tɩ wakat kõ woto nan ka tar pas tɩ yaa re ra yaa nin-kẽemã ye sẽn be beene la mam da naada tɩ tõnd nin-kẽemã yeela bia wa tɩ d pʋʋse dɩt mam na ka re Yisaka meng ra yaa da nan ka re zãma tɩsa ye da na yaa Yisaka yʋ zaala ra yaa Yisaka wa tɩ d pʋʋse. Tõnd sẽn pʋʋsa Wẽnnaam maana nimbãan zoeere tɩ pagã paam laafɩ tɩ rasmã yiib meng ka ta ye tɩ nin-kẽem kõn kong n kõ kambã losoorem tɩ bãmb dãmbã ra wat korengã bãmb dãmbã n yaa tõnd village wã ka buud yĩm miã yɛl get ba rũnnã sẽn togsd n taar wã yaa ne tɩ kaset zĩnd. Ok, yaa sõma. A Zeezi maam. Sã n pa yãmb sẽn yaa bi-bɩɩga d na n yet tɩ d continue la d na n basame tɩ d kelga Wẽnnaam pẽg la waoogd yel bilfu tɩ vo bilf tɩ d yaool n kẽng taoore. Bark Wẽnnaam. La mamma yilame wawge mamnanda lam na kelma miya yetti bam ya sungo Zusaba sungo sungo zusaba sungo sungo zusaba sungo sungo zusaba ye mamna yilame bampanga nyinga la mamna yilame bam sire yinga lam na kelma miya yetti bam ya songo Zusaba songo songo zusaba la songo songo zusaba ye songo songo zusaba yembaba tenkura raya mama so ya tenkura raya mama so Yeraya mama soya, mkoro mongawa. La raya mama soya, mbogo baglawa. La Jésus ma souligne, mon pa ma fangre menga. Zusaba, songo songo zusaba, la songo songo zusaba, ye songo songo zusaba. Allez tout le monde, bougez, bougez, bougez. On y va. Bon sezi ye mon yabi, mon sera proti nyang wale. Bon sezi ye mon yabi, mon nara proti nyang wale. Bon sezi ye mon yabi, mon yadama. Bon loba ye mon yabi, mon yadama. Bon sezi ye mon yabi, mon sera proti nyang wale. Bon loba ye mon yabi, mon nara proti nyang wale. Bon sezi ye mon yabi, mon yadama. Bon loba ye mon yabi, mon yadama. Ye mam na yilame, bam panga yinga, la mam na. Yeti bãmb yaa sõm. Zu-soaba, sõngo sõngo zu-soaba, la sõngo sõngo zu-soaba, ye sõngo sõngo zu-soaba, sõngo sõngo zu-soaba, sõngo sõngo zu-soaba, zu-soaba, sõngo zu-soaba. Wala Canal Vɩɩm koɛɛg getba la LVD kelgdba d pʋʋsi la bark wʋsgo yãmb sẽn sɩd tar yam yãk sõngo tɩ be ne tõnd wakat kõnga rẽ wã yãmb yẽ ka wʋme d ba biiga monsieur Jean Baptiste tẽed beoogo tɩ boond bãmb t'a pakr saya sẽn n vẽneg b kaseta to-to rẽ d na n kẽnga taoor tɩ wakata zoetame. Zoetame. Aha. La tõnd me zoe n pʋgẽ. Amina. Wala monsieur Jean Baptiste, Naaba. yãmb yam yãkr yãmb dɩk vɩɩmã kõ Zeezi ne yãmb sẽn yã bũmb ning sẽn looge sebr wẽme magsa yãmba tɩ la yãmb sẽn yãk yamã n yalsa Zeezi pʋga yãmb tɩ Wẽnnaam wilga Zeezi wilgame tɩ bãmb yasa b toor la pʋgdame Ya woto. n manegdẽ. Alors la woto wã yãmb menga yam yãkre yãmb sẽn sɩd kõ y meng la yãmb sẽn yãk yam n na n kẽ tẽebã pʋgẽ la kẽ ne Zeezi yɩ bõe tɩ b yã yãmb sã tɩ ta ka tɩ yãmb ket n sɩd yaa? Bãnga tɩ mam da Kirist nonga yɩla la m dabd koe moonegme la m tar m wed zaalle la sẽm ya kora la dirigeant wã mam tara sũuri. La tɩ yãmb village yãmb da dirsd koral la? Koral la wẽnde wa koral la mam yetɩ m tara sũurã ka sũur ning sẽn zabda ye. Tõnd sã n kẽng wa koe mooneg woto kor la to sã n tɩ yɩɩle tɩ b kora la noor yɩ tõndo hu la sẽm datẽ tɩ beoogo nin-daarã bɩ mam kora la yɩɩle n yɩɩd bãmb dãmbã rɩk tame yãmb wakat kõn wes ka be dɛ b sã n bool yãmb koe mooneg bɩ kom-biis raare bɩ no-wɛlle mam tõe n dɩka m wed zaala n dɩk nebã yiibu poorẽ pɔgd pagaasa n dɩk ned a yembr wed dao wa kaadr wã ka nebã tãabo Woto. tɩ mam mengã zoangd yɩla tɩ nebã naase oui la wakat kõngã yãmb na n pɩʋʋda ne yĩb n yaool n ta zĩig wã fo mengã kora a dirigeant wã tõe n sio a kɩre koabg bɩ 90 bɩ 14 bɩ 45 n kɛk n da wa n yõ tõnd boondame tɩ kuilu tõnd rãmb boond tɩ kuilu n koral kambã n yaool n yɛgd n wedsd bilf bilfu nebã tɩ d lila kɛta poaasẽ wã yaa fãa. Mik yaa fãa la sẽn dɩkã. Sũurã raabã sẽn dat n maan Wẽnnaam tʋʋmdã n tẽrem tɩ raara yembre tõnd kẽnga koe moonego la tõnd n tɩ ta wa tõnd da tara d groupe kɩdg n data tɩ b yika tɩ vẽenemã paam n zĩnd tɩ b moon koɛɛya. Yaa woto. Oh, groupe yelemda ka yikr ye. Awa. Tɩ mam sũurã yiki. La groupe ra pa sõma la. Groupe bũmb tara lame la yaa koe moonegã makr la rẽnda nin-kɩɩm ninga n na zĩnda b zakmã la yetɩ me rakã wa koɛɛ ka na n togs ka wɛ tɩ Zeezi wa yaool n tar pãng n yɩɩd sẽn kell fãa wɛ mam n zĩnd rog n mik wã mam mi n ba tɩ sã n ya wa pĩndãmbã sãn na n kẽng n tɩ yeel yaa wa sãn ka b me rakẽ wã fo sã n ka reng n dɩ tɩ koge dat n tɩ bãng mam zoe n dɩka yɩ n yɩɩd na yembre n dat n yãkrame n pũndẽ la m wat n Yewa, kɔa woto n bala. Kẽng reem t'a na n tɩ reem la tõnd ta wa tɩg n taame n saage n yetɩ rũndã wã yaa zagl n be kaane n nan ka yã wa bãnge bõe b sẽn wa n ta reemã sasa wã yẽ yaa dũni wã reem n dɩk n kẽng na n lebg n leb poorẽ bɩ le koe b groupe yem da ka yikr ye. Awa. La mam sẽn da rɩ tɩɩmã tɩ mam sʋka yara wa zĩ-peelg ka be ka la t'a yetɩ zĩ-peel beeme rɩ groupe n sagl mobil wã t'a rɩk n sagle tõnd t'a groupe tɩ zĩ-peelã t'a sʋka tɩ mam digl groupã be n yiis n bãn dao wa wɛ n bõe wɛ n maan tɩɩmã n dʋʋd n wala groupã taka t'a taka t'a yiki. Rẽ tɩ yãmb nan pa kos sugr tɩ d na ka kos sugr wɛ n dat n wile tɩ tõnd me groupã sẽn ka yika yaa ned zĩnda zakẽ n Maan wala maan woto. La pãng sẽn yɩɩd pãng n be N ge wɛ wɛ. mam me zoe n mii yẽ wɛ mam sẽn wa n ka kos sugrã n mii yel-kõng wɛ n wɛ. Tɩ tõnd me kẽng koe tɩ maan tõnd woto wɛ tɩ mam yɩ ka yɛl ye tɩ mam kẽng n wʋk kẽnkẽ wã n wa zãm zaka samane wã n dɩkra gii n doglge wẽ almet n ninge t'a vẽenemã sã wa yi t'a m yel karsama moon koɛɛya. Vẽenem la ra rat la. Vẽenem la rat la vẽenem ka wala yãmb neeme nebã sẽn na n kos sugrã d bas woto da woto bala. Ah oui. Dɩ wa yãmb n sok sẽn wa n kos sugrã bõe tʋʋmde bõe sũuri yaa yɩɩlã yaa koe moonego a Zeezi maasem yĩnga. La rũndã yãmb sẽn kẽed wẽnd-doog nina wã yaa wẽnd-do bʋgɔ? Mam kẽeda pasteur Gesrima wẽnd-doogẽ wã. Yaa bɩndg secteur 27. La yãmb tʋʋmda ket n yaa bõe bala yãmb maan rũndã? Bon, sã n na n togsa boto, ned ka tõe n pẽg n goma meng yellã tɩ pẽgr ka wa zĩnd be ye. Rɩ wa ned ra yã pẽgrã ye. Ayo. A yã tʋʋm ning be mam zugã. Ya woto. Mam n be wẽnd-doogẽ wã, gõngõ sã n pãrge maam n sẽeda. Yãmb yaa gãnga naab bɩ? A n paa naaba yaa. Ao. La ka bas tʋʋm kʋdga ye. Wẽeda gũmbe wã, datame tɩ bãng tɩ mam wa be sasa wã tɩ tõnd wẽnd wa na n ka tar zĩig sẽn ningd yʋʋm tɩɩda ye. Mam sã n yi mam wʋkda teedã ne wed zaalle, noorã tuurã tãabo ningd yel-gɛta zakẽ la m le rɩkd n watẽ. Hal n wa paam yam sãn mate, ket n wʋkda boto, b n boonda soab tɩ chef matériel la wɛ. N wa b tol n paam mobilli, ket n wʋk la masã wã lebga wẽnd kẽenga. Ayo, yʋʋm tɩɩda tara a zĩigã. La m tõe n yeelame tɩ mam yaa wẽnd wa zaadã mambre, m deng zĩnda meebẽ wã wa yibe, n lebg zaadã mam dũnna rũnnã. Alors m yaa chorale régional de nongr maasmã, chorale la ligd gũuda zaad national wã rũnnã rũnnã. B yãkame yam tɩ mam sẽn get n zems kibe wã sõng tɩ kẽngã yelle, wala sẽn kẽnd ne organisation wã yelle, bũmb sã n bee, mam geta yel kõ fãa yelle. Bon, d na n ba woto sã na mak n sõdge wat yaa wʋsgo tɩ wa ya wa zẽk n meng n be be a Zeezi maasem yĩnga. D neem tɩ yãmb da yeelame tɩ yãmb ra tara wed zaalg n kẽnd ko-moonega hal tɩ sɩɩs paam. Dɩk nebã n naase wed zaal n yɛnga. Wed zaalle. Weefa maana wãna yãmb wa n waa ne ka bɩ rɩka weefa? Weefa koe-mooneg wa zĩnd, zãmsg wa zĩnd tõnd tẽngã tɩ b gom nonglem kũun yelle, tɩ mam dɩk wed zaal la n kõ apapapap lebg wa yaa ned la mam da peng n zoaye yõ wã yaa yo-baoore a tẽng zak n biiya nonglem kũune fo n ka tara weesa to yaa dɩk wed zaal n kõ yaa bãmb ka mi tɩ Wẽnnaam yella yaa. Yaa bark sore. Ges yãmb sã n bao yʋʋr ne dat n tɩ pʋd n yeela kom-biisã, yãmb sã n bao yʋʋr ne Wẽnnaam tʋʋmdã, m sẽn yet tɩ yʋʋrã pa maan yʋ-baood, pa maan wilg m menga ye, dat tɩ Wẽnnaam tʋʋmdã ko-yũudã sã n yõk yãmba tɩ yãmb kõ meng Wẽnnaam tʋʋmdã, Wẽnnaam na yɩlg yãmba la Wẽnnaam na zẽk yãmb tɩ neb yãnde. Mam dɩk n wed zaal la n kõ wã, lebga wam da penga ned n kõ. La yãmb sã n yelg n zulg soaba la b tõe n yeela yãmb tɩ yaa sɩda bɩ ned sɩd zĩnd zorg ka bʋʋd yĩm-miya n dɩk a wed zaal n kõ yĩm-mi wẽnd wa nonglem kũuni la sã n yaa sɩda Wẽnnaam ninga la barka. Bala sã n gom barka yaa kẽeda yetɩ dõngã t'a ligd la n gomda pa ligd yell ye, reng n tar laafã yaa Wẽnnaam barka, reng n tar nusa la kãrsã la nin n get wã. Mam ba wã sã n pʋʋs yãmb yaa a yeta yãmb yaa na nings la doaa tɩ na nings la noore, Wẽnna baas ne nin la no tɩ bala zoang sã n bõs n paame yaa pʋɩɩrã yiibu, rẽ la yãk n kõ tɛta wɛ. La fo sã n tar sẽn nin la sẽn noya n bao n paam yaa fo n so wɛ, fo kõta sẽn data soaba. Rɩ wã kom-biise bõe yʋʋr ne Wẽnnaam tʋʋmda tɩ sak tɩ Wẽnnaam tʋʋmdã ko-yũud yõk yã a Zeezi maasem yĩnga. Amina. Wẽnnaam tʋʋmda loogd poore mise tẽed beoogo zãma tɩ boond t'a pakd saya yaa ministère bʋg la yãmb sẽn tʋmda, yãmb pa paam n togs Canal Vɩɩm koɛɛ get bala. Wa mam meng n nug tʋʋmd wɛ. Ka yẽla yãmb sʋka bala yãmb yetɩ ministère yaa fãna na ka loog toog wɛ. Ka sɩd ye. Mam n ge mam da na n sãmd ned tẽedame tɩ yãmb be fonction publique. Tɩlba yaa ya wa Wẽnnaam mi n yeele tõm na n kẽnga tomẽ wã n tig n dɩk ne tɩ beene n soa la n bõna n fut n yeelga tãn-pʋʋrẽ wã n tar ma yetɩ tãn-pʋʋr yaa masã kambã ka mi tãn-pʋʋrẽ me tʋm pʋl n pʋgrẽ wã la kẽesdẽ yaa d'accord tɩ bãnge b yɩɩdame na n kẽnga tãn-pʋʋrẽ wã sagda la tʋma sẽn zame wã sagda zĩig ne wã bũmb la b sagda zĩig ning ned ka tɩ n zĩnd be wa tɩ boond tɩ pu-bɛl rũnã rũnã yãmb kambã sẽn wʋmda soaba Wẽnnaam kẽngdame n tɩ rɩk woto n zẽk yaoo n sus kooma b toore n bo fu neb n ning fu n tall maamã n wa zĩlg ne yãmb wa yãmb sẽn yaa nasaar nebã. Wẽnnaam sã n yelg fũu wa saame wogd meng ka le yõkd pʋgẽ a Zeezi ra la pile. Donc yãmb sʋk mam n tʋm tʋʋm ninga mam yaa ned sẽn repaasda blanchisseur sẽn pekd la b repaasdẽ wã a Zeezi maasem yĩnga. Amina. Bon. Kẽer sẽn wʋmda võor yɩɩra yaa sẽn na n boond tɩ pressing. Voilà, mam nuga tʋʋmde yaa rẽnda. D'accord. Ok. Pa yetɩ yaa nuga tʋʋm sõsg la n na n sõs yaa la ad yõ a na n sõnga kom-biisã yaa tɩ b yik wa yẽ me tɩ rũndã rũndã b namsdame tɩ tʋʋmã ka be tɩ tẽngã taoorã menga b namsdame yaa b sõngd ne tʋʋma b yaa wʋsg la yaool n ka tõe n yãmb sẽn wa be wa yaa d pa na n kẽ nug tʋʋm ye la na yãka bilf n wẽ zõre bala tɩ sõng nina sõmbo. Mam sẽn wa sɩngã ne charbon n pʋgr wa meng n dat n dɩkr wa meng tɩ ligd kɛɛn ye fɛɛr zaalle mi kẽnga koaasã neng n tɩg n sem n yak a charbon wã sẽn zoe yõgla n ninge n mi n maan dasmã tãng ka paam fu-yɛng ye. Tɩ Tɩ kẽerã pʋr n laarẽ. Dal wa kɩ. Ayi blanchisserie. Pi meng ra ka tõe n yaa n da. Wakat kõ tɩ pi yaa sãnem sã n pa weerã ka bãmb ka togs yãmb mam tɩ n da lam samne koabg la 50 tɩ kɛk na fãma mam zẽka yĩngr tɩ. Togsam bal wa. Aha, donc sẽn sɩnga woto wã sebrã yeelame tɩ bũmb-bil ning yãmb n taram na ninga barka. Dat n bɛda ka weera sẽn ka be la ka nug tʋʋm goamã n yeel kom-biisã. Est ce que neb wʋsg ka karem n tar BEPC la bac la licence sẽn zĩig tɩ tʋʋm ka be? Vẽenega. Mam n zĩ rũnnã wa yaa d gomda sẽn na sõnge kasɛt vẽelga. Yaa woto. Goos la tɩ ra tʋʋmd ne rũnnã tɩ baa sãn bool mam na n kõ zaalem a pak sɛka rat ye. Bala b sẽn na n yaoomãmã ka tõe n dɩk n mak nemã sẽn paam na ye nug tʋʋmde kelg yaa ka yʋ baoor ye la yãmb mengã miyame yaa yãmb na n yaoa maamã wãna wã mam sak n wa la yaa sɩnga bilfu sɩng rãmb yeelame ned ka tõe n goma meng yel tɩ wuk n meng ka zĩnd ye. Yãmb tog n yãka rẽnd degl kɛɛnga la ned me yaa n ka tõe n ning vɛsr wã sẽm ninga n ka maan yʋ-baoor ye bas-y maam nem yʋ-baoore ges bũmb ning sẽn na n naf yãmb vɩɩmã. Mam dat lame yel kom-biisã koɛɛ-koɛɛ yaa ned sã n karema me n tar BEPC bac licence la baa fo nuga tʋʋm ni fo diplôme sẽn ya bũmb ninga bõe wẽer fo sũurã kũnga yik n sɩng rẽnda Wẽnnaam datame yaa tɩ pɔgsã yik n sɩng samsã mooneg yaa tɩ nebã fãa yãa sẽn dõosd samsã wã yaa tɩ Wẽnnaam wa kɩta lebg dogtɛr kasengã. Wẽnnaam datame yaa tɩ fo yik n sɩng futrã paasã ne charbon yaa nebã fãa paam n yãnd yaa tɩ b wa kɩt tɩ paam pressing kasẽ wã mam dẽnda yaa tɩ nebã tõe n kõ kasɛt n yeel yaa ad yõora ra bee ka re paasd ne charbon pa yãmba wam zĩig wã wa sʋk yaa nebã fãa na n togs yãmb tɩ tõnd ka wʋmd bi-biiga yella võor ye a ra bee ka ne charbon n yã zõr ka ne so-rãmb n pɛgda tɩ wĩntʋ wa wẽera kã-laagã a rũnã sẽn kẽnd ne a loɛɛmba tõnd ka wʋmda yella võor ye sɩngrã bilf tɩ Wẽnnaam wa ning barka neb wʋsg me beem tɩ b sãn na n kõ b kasetã kom-biise b sɩnga bilfu ãnna soab n tɩg n bao certificat t'a sãn ka kẽ CP1 ãnna soab n tɩg n paam bake t'a sãn ka tɩg n maan CM2 wala 6e bɩ 5e dat tɩ yet tɩ tara sɩngre yaool tɩg n tar baasga tara sɩngre yaool tɩg n lebg bedre nan basa be tɩ d ka sõs nug tʋʋm sõsa ye a Zeezi maasem yĩnga. Wẽnnaam yaa bark Wẽnnaam. Yaa woto. Wẽnnaam kõta b kambã barka. Amina. La tẽed na n maana wãn n zãag barka Wẽnnaam sẽn kõ wã? Tẽed na n maan to-to n zãag barka Wẽnnaam n kõ wã surtout tõnd dũnã kom-biisã yaa kos Wẽnnaam sik n menga yãmb miime neb wʋsgo la Wẽnnaam segl n dat n na ning barka la b rãmbã meng n nan ka tar barkã y gãafare n zao wer zaalle wala tõnd dũnã kom-biisã yetɩ montɛ kooma ned bii ka zug n pɩʋʋd b tao tɩ b ka garga ye Wẽnnaam na n maana wãn n ning fo barka barka sã n wa yaa ra yi Wẽnnaam yãmb yeelame tɩ na maan wãn n zã ra yi Wẽnnaam daabã pʋg ye kell n pa sik n meng pʋga yaa yã wã n wilgda tɩ fo biime la neb wʋsg sẽn ka tõe n zã Wẽnnaam barkã b maana nin-bãalga n sɩd yaa tẽed sɩd-sɩda tɩ Wẽnnaam yãnd tɩ b sũur yɩ noogo tɩ b ninga barka n paas tɩ neb nins fãa gill sẽn tar ligdã yaa neb sẽn be Wẽnnaam daab pʋg ye n paas tɩ n yeela woto la mam miime tɩ Wẽnnaam sẽn ningd b rãmb barkã yãmb tɩ na n maan to-to n zã y barkã pa y sik n meng pʋga kelge Wẽnnaam wakatã fãa kẽ ne Wẽnnaam daabã pʋga kɩt tɩ sɩɩg-sõng yãa wa Israɛl kambã sẽn da yeelã zu-soaba sɩɩg-sõngo ad yãmb sãn ka na n lʋɩ taoor yaa tõnd ka na n yiis ning tõnd sẽn be wa ye d pa sik n meng pʋga baa tɩ tõnd sã wa yigda ne sɩlse Wẽnnaam nugã na n kell n be tõnd la tõnd barka ka na n tall saabe bala Wẽnnaam sẽn ninga soab bark tɩ sã yaa Wẽnnaam ning barkã bark kõn ka sata tɩ sãn ka mikame tɩ yaa wa yãmb sẽn sokã t'a soabã n ka bãng tɩ zã barkã la zu-boko tõnd kom-biisã rũn-rũnnã bee wẽnd-dotẽ wã maan Wẽnnaam tʋʋmdã la barka sã n wa n wa b yĩmdame tɩ yaa Wẽnnaam n ning b barkã n sɩng yɛlb sẽn da ka maanda tɩ barka loog n basba d pa sik n meng pʋga a Zeezi maasem yĩnga. Amina. Amina. Sã n ka rẽ tõeme tɩ mim tɩ yãmb sã ra na n togse bara tɩ Wẽnnaamã sã zẽk fo wɩdsa la goam ka tõe n ka kẽ yaa est ce que wa yõ sẽn tog est ce que sɩd yaa Wẽnnaamã sẽn teega la Wẽnnaam n zẽka woto est ce que wa gom-kãngã yãmb sã wʋm yãmb leokdame? Mam pipi mobila raabo yɩ imprimerie des assemblées de Dieu rãmbã n koos ne maam expresse na yel tɩ yɩ vẽelga la ned n zĩnd yirã yetɩ ye b bas b na n paga la roo ned kõ re paas futu n da mobil ye tɩ ned wʋme ned me sẽn nong maam n zabe n dee mam de fãa sẽn zabe n leb kɛɛng masã wã telefon n bool maam a zagla bee ka fo sẽn da mobillã t'a saar n yag tɩ bãmb miimba tɩ yõ ka pʋ-peelem ligd ye fut kõ re paas sẽn da mobil ye tɩ m sʋka yaa purka tɩ fo zabdẽ ned ning sẽn wɩta maamã yʋʋm bɩt n bala ne rɩɩ n bala a soaba kom n kẽ zakã tɩ mam yã ki n kõ. T'a sok tɩ bõe m yaa fo mi tɩ yẽ soaba na togd n nong maam n yɩɩda. La a maan sĩnugmã sẽn paam mobillã na n bẽda ka n yeele baa yãmb sã zoa wer pedal n pĩim y gãag fare bab rãmb ning sẽn zoa boto wã ka tʋʋsg ye yaa dat n wilg tɩ ba yãmb sã zoa weefo t'a pedal la maan fio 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 b na n wɩda yãmba. Y rat n paame tɩ b wɩ tɩ bii bɩ tɩ n paamame tɩ b wɩl yã mam n zĩ wã tõnd tara d saama yembre t'a mi n yira wa tɩ m sʋk yaa ned ka goma pakr sã a yel wa wɩdg tɩ m paam n kõs bũmb tɩ kõ a soab ye t'a soaba mi n laade yãmb sã n wɩd maam yẽ nobda pakr sɛya ka dẽ rãsd maam wɛ yaa wẽnd n kõ. Sɩdem sɩdmã yaa sõma la mam mime tɩ Canal Vɩɩm Koɛɛ getba sũur yaa noogo. Rẽ wã bõn wakata saam la bala d na n kosame tɩ yãmb sã n tõe n kõ ko-baasdga neb rãmb nins n get yãmb wakat kõngã wã. M sẽn tõe n yeele mam sẽn bãng wẽnnaam la m mak n gesa bũmb sẽn tõe n fãag fo pʋ-peelmã. Barka. Yãmb sã n tar pʋ-peelem baa mak n ninga la baa yel ninga b sẽn na n doglg fo tõodem. Yãmb me na n maan bũmb ninga fãa tɩ pʋ-peelmã sãn be be bala wẽnnaam yeela b goamã pʋga dẽenem Piyɛr chapitre a yembr 15 wã. Bãmb mengã yaa pʋ-peelem ba. Donc tõnd togd n yɩ pʋ-peelem kamba. Mam sẽn maan meng n na n pʋg n gesã mam sẽn yeelame tɩ b la dãnd ya dãmb gɩgmã bʋkã a yeelame yaa naaba wẽna kaoos yã parce que rĩmã yika yiibã pĩnd na n kẽnge a yeelame n pa tar yell ne wẽnnaam n pa tar yell ne yãmb me. A Sadak rãmb b sẽn loba bugmã wʋngẽ wã me b yeelame tɩ bũmb ka tõe tɩ bãmb waoog bũmb to tɩ sãn ka wẽnnaamã bal ye yaa pʋ-peelem tʋʋmde dat n bẽd n yeelame m sẽn gomd kom-biisã n gomd kom-biisã d tẽeb ba rãmbã tõnd tɩ yel n deera saglsbe mam me kom-biis taasa la m gomdẽ la ned ning ne wa kelga tɩ sõnga bɩ yɛɛ boto a Zeezi masam yĩnga m dat n na n yeelame wẽnnaam data fo pʋ-peelmã n yãnde la b rɩk fo bala wẽnnaam tara program la saare bibiya pɔg-sɛda raoa pag yĩnga fo vɩɩmã fãa wã b tara program fo yĩnga bee ne foomã sã tɩ fo rɩk no-kẽnere tɩ wẽnnaam wa pis b saara fo zugu la zu-bʋko tõnd sã n wa n bas wẽnnaam ning tõnd sẽn bãngã n ka tɩ tɩ b ne pʋ-peelem na n yɩ toog tɩ wẽnnaam tall tõnd n dok b yẽnde. Rẽ mam sẽn bãngba la mam ne la mam yãb rãmb ning fãa gill yɩ tõnd tẽeb ba rãmba bũmb ning sẽn sõng b tɩ b tõoge yaa pʋ-peelmã ne wẽnnaamã yaa b sẽn kɩs wẽnnaam sɩda b sẽn yet b gãda wẽnnaamã b sɩd gãda wẽnnaam ra kẽng goabga ra kẽng rɩtgo toog sã n wa bee bɩ bãng tɩ toog na wa la toog na looge yel pakr sã n wa n wa ra maan dabeem ye nebã tõe n wɩdame n bao yɛl n dogl fo la f pʋ-peelmã na n yiisf lame yãmb sã n ges a Zeezi sẽn rõadga sẽn rõda wã sã n da pa wẽnnaam ne tɩ b meng baa Zozɛf roagd meng ra ka tõe n tẽ t'a Zozɛf ka maan yɛlla ye la kelge b yiisa Zozɛf bi-beesã roogo kell n yakd n na n tɩ tɩ ninga premier ministre teedo a pʋ-peelmã roka a yãnde a pʋ-peelmã zẽka lame rĩnga kom-biise yãmb pa rata n yɩ pʋ-peelem dãmb ne wẽnde tɩ wẽnnaam paam n dɩk n zẽke la b ning y barka tõe tɩ b bao yɛl n dogl fo tɩ fo ned ka be sẽn na n paase zabr wala sõng ye ka yell ye pas pʋ-peelmã pʋgẽ tɩ wẽnnaam na n maan sẽn na nere mam dɩkame tʋʋm ne zĩig yʋʋr n ning yaa presing pʋ-peelem yaa tɩɩm ne Jésus mam na n yɩ tõagd wakat fãa. Mam solgã la wã la wotone a Jésus maasem yĩnga. Amina. Sõsg yaa tɩ sogs tɩ yaool n wa bala yãmb goamã manegda pugsẽ la goamã d kõn bas tɩ nindaare. Yĩndaar ket n be be la nindaare yaa tɩ sãn bool yaa na wa. Ayeye pakr saam koɛɛ ka be. Rẽ d na n pʋʋsɩ la bar kʋsgo ne Canal Vɩɩm koɛɛ taoor dãmbã yʋʋre tõnd na n pʋʋsa yãmba tɩ y modgame ne bũmb ning yãmb sẽn wa n kõ wã yaa yãmb kaset la sẽn wa n vẽnega la yaa zãmsgo n kõod fãa. Dat n la bed la kaane n yeel n kom-biisã tɩ b ra vii tɩ kẽng b tẽeb ba rãmbã pɔg-sɛdbã bãa b sẽn tɩ tɛk n tõe n milg n pẽlg tẽeb ma rãmbã kẽng n tɩ sʋk yã kelg yã la y sake tɩ tõnd moos yetame nin-kẽem sõng rell geere tat paam yõodo tɩ gĩnd bõna menga. Ra a gil tẽeb ba rãmbã la tẽeb ma rãmbã tɩ y na n kongame baa yãmb da sʋk tɩ d maana wãn n tõe wã yaa tẽeb ba rãmb zĩ yaa tʋk tõnd zɩɩb yaa pʋʋs tõnd yĩng yaa sagn tõnd yaa la d sẽn tõe wã bɩ tõnd me pẽlge yãmb sãn ka kẽng nin-kẽem nengẽ yãmb kõn paam be be wa ye b yeela nin-kẽem korgẽ wã a wao wã wɛ sagn wã rãmb be be. Kẽena yetɩ ãnna n dat sagma re ã gom noor n be be, sagl sõme n be be. Ya woto. Kẽng n tɩg n de ya Zeezi maasem Ya ninga woto. tɩ sẽn na yet y tõagda. bark wʋsgo. Amina. Wẽnnaam kõ y pãnga. Amina. Wẽnnaam kõ y tõore. Amina. Wẽnnaam gol pagã la kamba. Amina. La wẽnda paas y tẽebo. Amina. Kõ tõogr wakata fãa. Amina. Kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba yaa ne sũ-no kãsenga la tõnd paam wakat kõnga n sõs ne d ba-biiga. D kotame tɩ yãmb sẽn kelg la y sẽn gese bɩ Wẽnnaam barka pa ne yã. D na n pʋʋsa technicien ba sẽn yaa sa-wɩla ned kam fãa maana tʋʋmde. Wẽnnaam bark ned kam fãa. D na n bas-y la ka tɩ d na le paam taab nindaare. Wẽnna gãneg laafɩ, Wẽnna kõd wakata to.